Et salut tout le monde, aujourd'hui on s'unbox cette petite enceinte à 25 € sur Amazon. Allez, top, c'est parti. Avant d'ouvrir l'enceinte, je vais vous donner 2-3 caractéristiques. C'est une enceinte qui est RGB, Bluetooth, elle est censée faire la radio, elle accepte les cartes SD et les clés USB. Elle est censée avoir, il me semble, 6 watts de puissance pour 8 heures d'autonomie. On s'unbox ça de suite. Ça sort pas. Ça ne sort pas. J'ai les mains qui glissent, ça transpire trop. Il fait trop chaud. Ok. Alors, dans la boîte, on a un câble de recharge, un câble mini jack vers mini jack, et l'enceinte. Et la petite notice qui va bien. Je l'ai pas dit, mais la marque, c'est la marque Elehot. En tout cas, l'enceinte est plutôt bien emballée. Elle était protégée à l'intérieur pour pas qu'elle subisse de choc pendant le transport. Et voilà à quoi ressemble l'enceinte. Niveau design, c'est plutôt joli. Bon, c'est dommage, derrière, c'est tout lisse. Mais je la trouve plutôt sympathique. Maintenant, le tout, c'est de savoir s'il y a de la batterie dedans, parce que sinon, il va falloir que je la recharge. Ok, ça s'est allumé derrière. C'est sympa. Je vais la parrainer tout de suite à mon téléphone. Ok, elle apparaît tout de suite sur le téléphone. Il n'y a pas eu besoin de la chercher très longtemps. Je vais aller mettre une musique sur YouTube directement. On va voir ce que ça donne. Hein. Écoutez, je suis agréablement surpris. Le son est pas très fort dessus. Mais il est d'une qualité correcte, surtout pour le prix que je l'ai payé. Moi, personnellement, je l'ai payé 17 €. Mais il me semble que là, maintenant, elle est à 25 ou 26 € sur Amazon. Mais pour le design de l'enceinte et le son, le prix est plus que correct. C'est vraiment une enceinte pas chère et correcte que je peux vous conseiller. Je vais maintenant tester l'enceinte avec le mini jack, voir si la qualité est différente ou non et si le son est plus haut. Bon écoutez, j'ai pas l'impression que le son soit plus fort avec le mini jack, peut-être un tout petit peu, mais on le ressent pas vraiment. Je vais maintenant essayer de tester la radio, voir si ça fonctionne correctement. Oh. Ok, elle recherche les différentes stations là. Oh! Stop! Non mais oh. Bah écoutez, ça marche super bien. J'ai pas testé l'USB parce que j'ai pas de clé USB avec de la musique dessus tout simplement. Et que je pense pas que beaucoup de monde se serve encore d'une clé USB pour mettre de la musique. Vous avez aussi différents modes d'éclairage, donc vous pouvez l'éteindre. Vous appuyez une fois, vous avez différentes couleurs qui vont s'afficher. Ensuite, ça va être surtout au rythme de la musique. Non, ça c'est juste un clignotement. Ça, c'est une sorte de défilement RGB. Et en dernier, vous avez un mode qui allume les LED au rythme de la musique. Et pour terminer, l'enceinte se recharge par micro USB. En revanche, ce petit câble-là, je suis pas sûr que ce soit terrible. Si vous en avez pas d'autres à la maison, investissez parce qu'il est pas très grand. Bon, bah c'est tout pour cette enceinte et donc pour la vidéo. Si elle vous a plu, n'hésitez pas à laisser un commentaire, un petit like et à vous abonner à la chaîne. Je vous dis portez-vous bien. Ciao!